Tadi bapak orang tua saya bisik-bisik saya bang, nyelawat pakai baju hitam pulang mampir ke Pondok Ranji bang. Saya kagak pengen lihat tuh Bang Apis cuma bisa berantem. Saya pengen denger bang Apis bisa ngaji bang. Waduh, jadi abang pengen denger Bang Apis nih bisa ngaji. Lu kudu bisa kagak? Gua tenang aja bang, Bang Apis nih asal abang tahu deh seminggu dalam Oh dia ngaji bang. Seminggu dalam Dia ngaji. Seminggu dalam masjid. Ngaji. Dikir. Kunci mah gua bisa ya ngaji lah Ya, ngaji, Bang. Bang paling enak gue bikin apel lagi kalau dicobain. Ngerti. Jangan kata coba lagu sini ngaji sama Maksud tuh bukan Bang Apis jabanin. Coba jabanin. Insya Allah bang kita jalan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya lil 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 ya lil. Assalamualaikum ya abal kiram. Inna jami' min ummati zakal arus faddalu bitarhizi wassururi rahimakumullah. Ya lil ya lil ya lil ya lil ya lil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana bang? Rasa-rasanya jangan abang udah pada lupus semua bang tadi sebagai simbol dunia ini bang bahwa laki-laki kudu tangguh. Nah, kudu bang. Tadi udah sama-sama kita ini bang sebagai simbol akhiratnya buat bisa menuntut keluarganya. Bagaimana bang? Apa lagi bang kalau habis bang udah boleh masuk ya? Bang, tadi babanya babang kok salsa bisik-bisik saya bang. Mangga bukan sembarang mangga bang, mangga satu tolong petikin bang. Bangga bukan sembarang bangga bang. Pengantinnya kayak Bang Apis bang yang dari tadi ditunggu-tungguin bang. Alhamdulillah bang kalau begitu. Bang kalau kata cuma bisa bilang bang orang pemilik keramat kalau ngomong abang jangan nyakitin hati. Saya atas putra rombongan Bang Apis dengan segala hormat mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Satu lagi bang, saya cuma punya pesan lagi bang. Kalau jalan lewat Pejaten, pergi ke Mekah, jangan bawa yang berat-berat. Kita doain ini kedua pengantin semoga hidupnya bahagia dan berkah dunia akhirat. Amin. Kita saya kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.